Буккун ууран баран Аа мантан балаан салфетка ыллын быһы. Салфетка ыллын. Салфетка ыллын. Салфетка ылан бараҥын балаан аан бастаан бу объективтарын маннык хотоҕун. Быылы кирин иин дьэ бу хотоҕун. Онтон окулярын хоттун. Онтон окулярын хотон баран атын микроскоп маны сиэркилэлээх. Ол сиэркилэтин соттун. Онтон дьэ бу предметнэй тугун остуолун хоттун. Уонна дьэ бу туохтарын кытыыларын эмиэ быылын сотон бараҥҥын бу туохтарын винталарын хоттун хоттун уонна бүттэ уонна ылаҥҥын бырахтын онтон дьэ сырдыгын холбугун бу була бэйэтэ холбонон турар ону була сырдыгын сырдыгын буллун бу ону маннык буолуохтаах сырдык Онтон буоллаҕына дьэ кэллин уонна бу туоххун водяной баанньаан холбоотун. Водяной баанньаан холбоотун уонна бу аха уонна бу термометргын уктун. Онтон 38 түөрдэн буолуохтаах градус. Бу бэйэтэ оттаиватель бэйэтэ тутар температуратын сэр. Онтон дьэ бу туохун столик Морозова диэн бу баар. Столик Морозова ханна Бу турар. Эти ити дьиэ. Аа, манна буоллаҕына дьэ өстүөкүлэҕин хылыта уураа. Өстүөкүлэбитин ылбатахпыт буолан. Аа, син өстүк маны туох иһиэр. Хуох, аллара. Аллара, аллара. Хуох, олох аллара хатар. Үдүлүктэр истилли. Бу Петр ди. А, иккиэнэ. Э, бу банда. Э, Петр. Манна балаана бу покровнайын хэтэ. Оны покровнайгыттан ылаҥын биири уураҕын ылыта. Аны өстүөкүлэн харыйбатаан сүтү көстүбэт. Уонна предметнэйгин ыллын, эмиэ маннык тугоххун тугунан хотоҕун салфеткаҕына хотон бараҥын атаак была эдде билэмнээн кэбиһэҕин. Сууйан тараан сэ. Онтон дьэ бу ылыта уурдун.